Mi amenn azot zordi bat karé dan fon la Ravine Blanche, in, sé in kartié ke la bien évolié. In kartié in ti pé konm Tèr Sint, in, in pé konm osi tout lé kartié de La Réunion, ousa la modèrnité la arivé. É la, mi amenn azot dan in ti parkour de santé an plin sant-vil é sirtou dan solèy lanfèr. Alor, lé promié pié d'boi ke la été planté, néna poin tro lontan de sa, i komans tou zis a fé de lonb. Le parkour lé a pé pré nétoiyé, in, donk i dépan dé périod, na dé périod na rienk zèrb partou, épi na dé périod banna i antretien ali asé korèkteman. É ladan, konm dan tout lé parkour de santé de La Réunion, néna tandans a planté in bonpé bann plant andémik, bann plant dé ba. La, nou néna osi du pandanus, la, sa lé pa andémik, sa sé in pié d'boi, i pous in pé partou sur la planèt, in. Donk, nou néna osi le famé tamarin d'Inde ke nou travèrs zis a koté, sé in pié d'boi ke nou trouv isi La Réunion, nou trouv osi dan lé péi d'Afrik, in pié d'boi ke lé zisteman fé pou zanimo manzé. Épi dan se ti parkour, lé pa tro loin de légliz de la Ravine Blanche, nou néna osi in ti tèr de zé ke lé pa mal non pli, in, pou lé zanfan ki vien, ki la anvi de ni amiz azot le soir apré lékol. É zis an fas de se shemin-la, nou néna zisteman lékol lé a koté é le marshé forin. Si nou kontinié désann pli ba, nou tonm sur le marshé forin ke néna lié tou lé samdi matin sur la Ravine Blanche, Saint-Pierre. Alor, mi parl azot dé pié d'boi andémik de La Réunion. La, nou néna in pié de mao dé ba. Alor, sé in pié d'boi ke banna i plant in pé partou sur la kot é i fé sirtou de lonb. Néna osi de trè zoli flèr kan lé fléri, kan i ariv a flérir. Alor, lé flèr lé asé frazil. La plipar du tan, sé flèr-la lé de koulèr zone é kan la fini bien mir, i sa tonm atèr, i devien a pé pré de koulèr bordo. Nou kontinié se ti voyaz. Mi rapèl osi ke se kartié-la, zordi, néna se parkour de santé-la, avan, atèr-la, lété an zépine partou. Sété in karo de poivrié. É si mi tronp pa, bann boug i fé lozman sosial isi La Réunion, la ashté in paké térin partou atèr-la pou aranzé zisteman dé zimèb ke nou voi a gosh é a droit. Se ti parkour de santé-la, i donn in ti boufé d'èr fré a bann demoun la bezoin alé marshé, sirtou le soir, piske, konm la di azot, dan la zourné, é konm zot i voi sur lé zimaz, solèy i tap dir. Voilà pou le ti kartié de la Ravine Blanche. Na d'ot koin konmsa sur Saint-Pierre, an plin sant-vil, dé ti kartié, in, dan lé ti kartié. Néna sé ti zandroi-la ke lé agréab a alé voir é alé vizité. Alor, ézit pa d'alé marshé, d'alé bat karé partou dan zot péi, dan zot lil, é zot va voir koman lé gayar. É konm moin mi di souvan, alé pa rod ayèr sak nou néna isi, sak nou néna isi, lé zoli, lé gayar mèm.